Dans la discipline chant, musique et art oratoire, catégorie création, représentant le cégep de Sept-Îles, voici Gabriel Cormier. Bonjour tout le monde, vous allez bien? Oui. Ben moi je suis bien content d'être ici, c'est ma première fois aux Îles. Je suis venu vous présenter deux de mes morceaux, deux de mes compositions. Je vais commencer par un poème qui parle d'amour à odeur marine, je dirais. Ça parle de relations amoureuses quand les deux s'entendent plus, puis que la seule solution c'est de se séparer même s'il reste toujours de l'amour. Fait que voici la mer. L'amour, à première vue, semblait être comme une méduse qu'on aperçoit pour la première fois, mou et inoffensif, mais ça pique, ça fait mal, ça brûle. Ça reste toujours. Pareil comme les petits grains de sable entre les orteils après la plage. Avec toi, je ne voyais pas plus loin que l'horizon et tu n'as jamais, non jamais, voulu m'amener naviguer. Tu n'étais qu'un baiser doré sur une joue de papier où coulent des larmes de rasoir. Tu étais le bâton qu'on trouve sur la plage, celui qui aide à marcher. Mais comment savoir si ma prochaine vague d'amour sera meilleure? Si elle est quelque part, mais que moi, je suis toujours ailleurs. Je crois que chaque journée est une vague et qu'on ne saura jamais quand tout redeviendra calme. C'est vrai que vaut la vie si tu ne m'aimes pas. Maintenant, je cours dans tes bras et j'essaie de me faire croire que je ne rêve pas. C'est vrai. Que vaut la vie sans celle qu'on aime? Qu'est-ce que l'ennui si on le sème? Maintenant, mon humeur n'est que papier journal, reflétant ma vie, son actualité, ça se dégage par mon joual, puis les jours, je vais m'en colisser. C'est vrai. J'ai toujours des réactions un peu trop salées. Je m'emporte par le courant, une vague d'émotions négatives et positives me déshabille parce que personne ne connaît autant mes secrets puis mes hauts faits. C'est drôle comme un été peut se transformer en un. Plus jamais. Ta voile me portait au-delà du bonheur, mais ton voile n'a jamais eu de transparence. C'est par peur, je pense. Nos deux cœurs de corail ne survivaient pas dans le bassin de notre amour. C'est mais correct. Anyway, quand la peur se crie, ça devient un argument entre deux sourds. Mieux valait qu'on se trouve une bouée, chacun de notre côté, plutôt qu'on coule tous les deux, essayant d'être peut-être heureux. Je crois que chaque journée amoureuse est une vague et qu'on ne saura jamais quand tout redeviendra calme. Ma deuxième composition, ici, ça parle d'un sentiment qui peut toucher autant les adolescents, les adultes que n'importe qui. Ça parle de solitude, même quand tu es entouré de toutes les gens qui peuvent t'aimer au monde, mais tu réussis toujours à te sentir seul quand même. Fait que voici rien. Il pleut des larmes qui me clouent les crocodiles. Je roule jusqu'à virer ma boule. Je roule jusqu'à me rendre aux îles. Me voilà en face de la grosse boule. Ça prend juste un petit quelque chose à chaque fois. Puis paf! Le voilà mon désarroi. Moi puis mon bessic, c'est une bonne relation. Il m'aide à partir quand je veux pas entendre un son. Je pédage par les rails. C'est pas ma vie que va de bon train. Je broie un bouquet de pleurs. Je sais pas ce qui se cache dans ma main. Que ce soit un proche ou un loin qui la tient. Il reste toujours l'autre où il n'y a rien. Il reste toujours l'autre où il n'y a rien. Il mouille des questions qui me font sentir coupable. Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu souris pas? Excusez, mais même moi, je le sais pas. J'étais à 100 km de tout le monde, à essayer de me comprendre, à ramasser les pièces de mes décombres. C'est dans ma tête que je vagabonde. Je pédage par les rails. C'est pas ma vie qui va de bon train.
Bon, un bouquet de pleurs. Je sais pas ce qui se cache dans mon cœur. Imagine qu'on n'y trouve rien. Imagine qu'on n'y trouve rien. Imagine. Il mouillasse le temps d'une chanson dans ma vie d'incompris. Joe Dassin est là à me tenir compagnie. Les yeux grands ouverts sur mes problèmes, mais aveugle devant ce que j'aime. Les pieds mobiles dans mon lit, pourtant, ça court pas mal vite dans mon esprit. L'angoisse de savoir si je suis normal ou si j'ai un problème mental. Une boule dans l'estomac me montre toujours que quelque chose va pas. Au moins, c'est dans ma tête. Je peux cacher sans sourire. Je pédage par les rails. C'est pas ma vie qui va être mon train. Je bois un bouquet de pleurs. Je sais pas ce qui se cache dans ma tête. Je capote toujours pour un rien. Je capote toujours pour un rien. Pour un rien. Je capote. Il s'égoutte un bourdonnement à l'oreille. Une claque d'un rayon de soleil. Ben magané d'un lendemain de veille. J'ai fêté comme un déchaîné, je me sens vraiment pas pour autant entouré. La boule au ventre est pas partie. Mépris d'un silence de vie. Faudrait pas vendre la peau du cid avant de l'avoir calé. Oups, je viens de tomber d'un pomme. Ravassant la vie d'un homme qui ne sourit pas jaune pour une fois. Je pédage par l'erreur. C'est pas ma vie qui va de bon train. Je broie un bouquet de pleurs. Je sais pas ce qui se cache dans ma main. Que ce soit une bouteille de vin ou quelqu'un qui la tient. Il reste toujours l'autre où il y a rien. Il reste toujours l'autre où il y a rien. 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 Merci.